Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saudi Arobor mazé ziín niki añárar Ruáingga báiyain ókkol asé, añárar koumor bútore becá bicí bála bála manúic ókkol, gom gom manúic ókkol asé. Héçe bútottún e boicíjja zibá niki asé yá, e boicíjja tor ham tui gorór, fura koumoré kiyólla edún duk dór tui? Tottú keén mone hoódde? Tui ki no añçódde? Tor ham toddúr gorí tui hoór. Fura koumoré ethek gorí aiyór, fura koumoré, koumor fuainnín beggún Mog bagi maá diyaré 300-400 fuain tui nize bade mari félaiyós. Maijjós dé maijjós, aijja fottí háttar mazé, fottí macór mazé ekkán ekkán tui kilip tulí aiyós. Añára Mog loi añára loi bái, híya ekkán hoi aiyós. Mogoré Allaye rahámot goijjé, híya ekkán hoi aiyós, nauzubillah. Te iín ki goródde tui? Tui endilla ekkán jahel manúic, toré eéngorí tor maa baforé maincé gail dedde. Toré de honó nosíyot goillé noóibo. Tui de insán no, tottú insaniyot nái. Tottór bútore tuiyó fathi goríyaré, RMP fathi né ki uggúa goríyaré boóut bosór foijjonto koumottú thiañ tuillódde noní. Añára de becá bicí toré thiañ diyí. Tui de bicí gom ham gorór bóli tháariyaré, fura Ruáingga koume becá bicí thiañ diyí toré, tor góror mazé zai diyaré. Tui uggúa sóol dor goráibi, uggúa giya goráibi, maincór hána tána diyaré, uggúa honikkattú baát de, hottú manúic Umar Ali aiccé, hoilé tui baát tui ibá koumolla aiccé de hoi, tui bicí bicí thiañ tultí. Boóut bosór thiañ tuillódde noní. Toi eçé tui biyaggúlla de asós, híkka kessú, híkka kessú bade tor izzot kettó tui nize félai dos. Izzot nosinódde manúic tui. Tui de dari duri sikót tuáre bicí lamba gorí raikkós. Tor bútore kiyólla eddúr insaniyot nái? Ó bazi ókkol, ite ki? Ite insán né ki? Ó Ruáingga koum ókkol. Hásoton ziín niki Saudi Arobor mazé asó de Ruáingga báiyain ókkol asó. Koumor dorót asé dé óile, koumolla báfa sinta goródde óile, itará ekkána gorí onorá zaiyaré, ze zettún faro héttún, itará ekkána gorí, itará ekkána gorí dol óna, itará ekkána gorí nosíyot goillé goró, itaré mujjá fúroin loiyaré ekká nisí así loóna. Ite ki? Endilla ekkán insán, zedún ite hok, ek kelas né dui kelas fonná foijjé né, naki modorasat foijjé né, hoçé foijjé hozani, naki modorasar mazé foijjé dé hono hoibó. Ite baden, itar saidor mazé zedún asé biyaggún endilla diya, jahel de. Itar saidor mazé zedún ham goré. Ebbe itar lere zedúne mile biyaggún endilla jahel diya. Boóut bosór foijjonto koumoré bisi hái aiccós, aijja foijjonto kiyólla tui endilla gorór? Tui manúic nosinódde néki? Duniyar mazé tottór bútore insaniyot nái? Tor maa baf fínor kiyólla tui galali fúnor, tui hánna? Auzu billahi minash shaitanir rajim. Endilla ekkán insán tui, toré eéngorí gorí, tor faijja maincé hoór, tor egana guccíye hoór, tui giya mazé tákodde, héçe zaiyaré maincé hoór, yamma dat giya gór ekkán loiyaré tui dabai gorór. Toi beçi aindóre, giya, beçi aindóre dabai maros. Dabai maille margói, zeén goríbi gorgói, tor Allaré tui zuwab dibi. Tui tor duk gorí tui hoódde héçe, fura koumoré kiyólla tui nac gorór? Ó Azimma Bocir. Duniyar mazé tottú insaniyot nái, Bocirja. Toré de añárattún obadi gail dito mone nohoór. Gail doon de gom maincóre añára gail di nozaní, nozaní de yíanolla bóliyaré, gail di nofarí de, yían añárar Amir sábor maná de, tólla añára toré engorí saái táikki de. Toré noóile basisó noditám, Bocirja. Baade ar hudún ki hoibá báiyain ókkol, activities goródde bóle, Mogóttun hók magedde januar hudún asé, Mogóttun hók magedde, añárar Ruáingga activities ókkole. Añárar ziín niki Ruáingga koumolla bóliyaré, Ruáingga koumoré ekkuare Húñçot mazé gañrai félibolla bóli, doriyat mazé báca félaiyé dé, báca félaiyé. Ekkuare fura Rohingya ziín niki activities gorédde ítara, 20-25, 27 party miliyaré statement niyalaiyaré Mogottún hók magedde, Moge tuáñráre hók dibo, Moge tuáñráre hók dibo. Tuáñra Mogottú loiyó no hók, añárar gín añára nize baze dur gorí fari dur gorí loiyum. Rohingya koumor bútore layek manúic ziín accíl, híin eddhílla gorér, ziín nalayek fudún asé, iíne ar eddhílla gorér. Endilla gorár mazé aijja fura koumoré dorbodor goríyaré Mogoré decán gosá dila de noni. E iín tuáñra goijjó diya. E ziín niki adimma boci zaddilla manúic ókkol asé, ziíne activities gorér, e iíne goijjé diya. Iíne zodi aijja iín nogoittó bóli aijja añára boóut kamiyabit foóñsi faittám, boóut uore uçí faittám, boóut añára, boóut ham gorí faittám añára. E januaror fuain fudúnor zoriya gura dec giyói de. Aijja añárar maa boin beggúlun ekku bottor mazé céc gorí felailó de. Maa boin, maa baf, maa boin en beggún nac gorí mari felaiyó de, mari felaiyó. Tuáñra activities goríyaré, hok kelas, hok kelas fonná fori, tuáñra de activities or laikká óiye de no. Tuáñra activities or laikká no, tuáñra nalayek ókkol. Tuáñra activities or laikká no, activities goró de endilla no. Activities goró de híine, e endilla goró de no. Fura koumoré gañtor mure gólai fele de no, fura koumoré dorbodor gorí fele de no. Aijja Mog bagiye edún manúic mari felaiyé de, ekkán statement gán niyalai no failla, statement niyalai ókkol, Mogottú hók mage, hók mage ókkol. Zalla niki tuáñra statement niyalor, tuáñrar théngor tole meçi asé de, meçi asé niyam báiffo né? Tuáñrar dhuwá, tuáñrattú dhuwá asé né? Hók magódde. Zattú dhuwá asé, te hók magile fare de. Yá talle maramari diyaré, yá tattún honó hol goríyaré, héndilla gorí hók magi fare de. Tuáñrattú matár mazé demak asé né tuáñrattún? Tuáñrar bútore insaniyot nái, tuáñrar bútore aijja fura koum beggúlun dorbodor gorí felaiyó de. Yuruf Amerikar mazé, Briticor mazé, oinno oinno zagar mazé tuáñra táki tákiyaré aijja fura koumoré dorbodor gorí felaiyó. Toi zetará maribólla de moribólla goille hítararé dec báñgi felaiyé hoiyaré tuáñra barbar tuáñra taráre hosúr diyaiyór. 2012 ma tará accíl né, 1942 ma tará accíl né, 2003 ma tará accíl né? Toi aijja tuáñra ende hana mala liyaré kélar bóli tháijja fúañlla ze tará juddo jahad gorér ítara. Ítara Arkanor mazé Mog adde Borma duwár loiyaré tíaiyaré etídin foijjonto tifi faijjé diya. Tuáñra hodin tifi faijjíla? Tuáñrar ottór mazé añára de héttomma gura accílam. Tuáñra hodin tifi faijjíla, hodin táki faijjíla? Tuáñrattún ehsas no, tuáñra Allar Kuranoré no mano, Allar hókumoré no mano tuáñra. Tuáñra ze maincé Kuran adde hádisor rucni liyaré tuáñrar hotá hoódde aijja 2017 loti, 25 Agost loti aré aijja foijjonto tuáñrattú aijja ekkán tuáñra nizoré nize ite háñze háñze aiyaré mazé ken neçile bóle hoiyaré tuáñrattú hásorote bonno dorodde, hásorot ókkol. Endilla ken hásorotta koum, Rohingya koumor bútore endilla hásorot ola manúic ken asé? Iínor somazor bútore to no táka foribó, iínore somazot niyalai féla foribó. Iínore belek holom liyaré likíyaré, iínore kualte kualte belek holom loi likí diye, likíyara foribó. Iín de itará din bodoli félaiyé. Itarar bútore insaniyot nái. Hodún maincóttu musolmaniyot no tákile homaz kom insaniyot táke, Yuruf Amerikar mazé insaniyot asé. Tuáñrar bútore ken insaniyot foijjonto nái? En ken insan tuáñra? Edún maa boinaindóre Mog bagiye durun loliyaré mari félaiyé dé. Suke suke sai sai guli mari mari félaiyé dé. Tuáñrattú ekkán statement niyalaibolla dekán tuáñrattú giya no. Ar hudún NUG mazé goliyaré boriyuwa, tiya hamadde Ruáingaré loi. Koum furai zaile goi, tui tákibi hoçé NUG r dalal. NUG r dalal uggúa asé zite, tui zodi koum furai zaile goi, decé furai zaile goi, tui tákibi hoçé? Bormar loi mili táibi de né tui ezzon? Tui ezzon basi loi yián hoódde né? Doñr januar beça tui. Tore tor januar. Adde Nurullah farar mazé ar nái fólla. Jahel ókkol, hok kelas, hok kelas fonná fori fori aré Borma adde Mogor dalali goitte goitte ze 70 bosór, 80 bosór foijjonto koumore furai félaiye baddada dina dalal ókkol. Céñçar bari, iín insánor dóno, fura koumore hótom gorí féledde. Tuáñrar bútore insaniyot nái. Tuáñrar bútore insaniyot hodiyan, tuáñrattún sák gorí mori giyé goi. Tuáñrar bútottu insaniyot furai giyé goi. Activities goródde beçain. Baddada biri goijjíla né, activities goijjíla né? Activities gorí no zainle awam ókkore hoó na. Elóm no foré de tarare fusár loicó. Tuáñrar activities or mazé ki asé de yián. Duniyar fuaindore fusár loicó. Tuáñrar activities e ki gorédde yián. Aijja tuáñrar activities or zoriya 400 fuain, Rohingya fuain, 400 fuain tuáñrar nize bade mari féla baiyó de. Bormar giyaré di, hókumotore diyaré. Kessú Mog bagiré diba, kessú Bormar military re diba. Hok kelas, hok kelas fonná fori, hokkán, hokkán, miyailla zuailla Mokka tádde Borma hotá zano. Híin goijjó de eriya balai, fura koumolla balai, híyan goijjó de ya. Mogore Arkanor gosá diyó. Toi añárar fuainnín, youth fuainnín mari félaiyó. Fura koumore dofon gorai félaiyó tuáñra. Dor bedor gorí félaiyó, tosnos gorí félaiyó. Baden ziyán niki Arkanor mazé Mondu adde Busidongore Mogore tará de félaiyé. Itará hono lerai gorí loiyé de no, iín daháiye de. Itará zibá niki 2021 or mazé eggúa maramari taramari diyé diya. 2000, híya itará húni Mog loiyaré, Borma loiyaré, tará kéla kélaiyaré, aijja Rohingyare, Mondu Busidong tará fázi goijjé de. Mondu adde Busidong yián fázi goijjé de, héçe bútore bana felani tarár no. Ita hín de asé Bangladecór ziín niki terrorist government uggúa accíl, itarár felani loiyaré, Indiyar felani loiyaré. Bormaye Mondu adde Busidongore alok gorí diyé de. Tarare tuáñra yiánor mazé, yiánor moidan bano, yiánor mazé tuáñra kélo. Tuáñra eçá hottún, eçák loiyaré, yián loi táko, kiyólla Bormaye de uçó kuitta giyé wa. Terrorist, Bormar terrorist government ókkol uçó kuitta giyé goi Rengunor mazé. Itarare héçe yó marer étalla wa. Toi itará giya loiyóddo, India loiyóddo miliyaré, itará loiyóddo gorí, miliyaré yián goríbolla sail né, héçe bútore ibáre dura di félaiyé. Hare, Bangladecór terrorist hókumotore, tará de baijjaire lorai diyé. Híyantu nakamiyab ói giyé goi de. Noóile añáráre sák gorí fúrai félaito. Refugee camp or mazé tará itará attack goittó. Toi itarattún bicí cúndor gorí ar itará felani loiyé. E Mondu Busidong yián loiyaré Arkanor zettór mazé 275 kilo zaga yián asé. Yiánoré tará Horbolda moidan banadde. Dudu Balor sor banadde. Kiyólla yián tará ettú Rangapatti, Kangasari, Bandurbon, Rangapatti, ikká Sitang lóti ikká Doom ikká yián loiyaré, faáror mazé hudún adabasi asé diya, itarar uddó milai, India loi uddó milaiyaré zaga yiánoré alok gorí félaibolla saádde. E ítalla bóliyaré iín ziín niki Mog bagi ókkol, terrorist ókkol asé, januaror fuain, háiwanor fuain ókkol asé yá, itaráre India, Nepalottún, Tibbotottún endilla Mog ókkol aní, Bandorbanottú ede Rangafattittún endilla Mog ókkol gola diyaré, e giya Arkanore, Mondu Busidongore, dudu balor sor banaibálla saádde. Aijja zodi añárar báiyain zodi no tákito bóli, añárattún eçe acá de gorá no foittó. Mor báiyain ókkol. Ítalla homodde iín kessú noó, iín siyasi, itaráre hono Bormaye hono itaráre zaga yián diyé dé héen noóile tuáñra dekíba. Ziín niki Aikkafor mazé, Aikkaforé itará kobza goittó no dibó, giya Bormaye no dibó. Ziyán niki Cottor mazé giya uçér, tel diyé Cinaré, zaga iíno itará kobza gorí rakíbo, zeén gorí fare héen gorí. Eçé itará no dibó hín. Itará zodi uitar loi ar beimani gorédde óile amottón, yade beimani no gorí, yade enden de félaiyé. Itará zodi beimani gorí bolbala ói faredde óile, ziti faredde óile, toi baade giya goríbo de. Ruáingar loi zitibálla bóli ar itará lagai diyé de. Óde tolottú tolottú Borma asé. E Bormar Min Aung Hlaing ite óde tolottú tolottú asé eçé. Iín honó kessú gorédde noó, iín honó maramari dó noó, iín kessú noó. Héndilla kélaile, héndilla beca beci manúic ókkol ettór beci beci more. Hókumot giya, uggúa giya loiyaré zodi ettefak hísabe kélaile, héçe bútore honó Mog moijjé dé honó héen nái. Mog ei no moribó ki 50 zon, 60 zon, 20 zon. Beggún añára 300-400 añára Ruáingar fuain mari félaiyé. Toi añárar hodún hodún manúic zargói de dece di zargói de hínoré dó mari félaiyé de. Toi iín keén lage? Héçe bútore Azaimma Bocir ite yá. Ite terrorist Mog bagi tóra hótora ite wallahi. Ite uggúa Mog bagi de hom az hom ítara tó beiman. Ite imandaror bútottu uggúa beiman ite yá. Imandar koumor bútottún uggúa beiman uiththé de ite yá. Kiyólla hoilé itar bútore zodi zora borabor zodi iman tákito bóli ite Mogore Allaye rahám goijjé hotá yían no hoitó. Wallahi Ruáinga koumor bútore itar address, itar zaga beggún zaga sai suti aiccí zaga iín sini. Tuáñra zaiyaré ite Jiddar mazé táke de yíanor mazé yá. Ite Jiddar mazé yían ekkán gór keriya loi héçe maiyafuaindóre ite elaj goré de. Ite maiyafuaindóre elaj goré de, maiyafuaindór fuain féla de uá. Zedún maiyafuaindóttu fuain féla foré, e ite goré de ham yían, e ekká ham goré de. Toi hétolla hoóidde báiyain ókkol, tuáñra ze tará niki faijja manúic ókkol asó, itará itare gom gorí itare giya goró. Ite dhoóñr jahel, ite ziín niki itar fúañti ziín mile, híin híattu jahel. Baf báiyain ókkol. Ó baazire, iínottún insaniyot nái de koum iínottún. Ei ze tará ni najayez ham goré de itaráttun insaniyot nái de. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Endilla ken manúic duniyar mazé, endilla insán ken asé, koumor hodún hodún foicá hái felaiyé iíne. Lekin aijja mottón koumor ulla goródde, fura koumoré tuáñra doriyat bácaiyó de bácaiyó, genocide goijjó de goijjó de, genocide goijjó de héçe ite yó asé yá. Fura koumoré Ruáingaré genocide goijjé de héçe bútore endilla endilla ziín siyasi gorédde asé yá. Siyasi zedúne gorér Yurop Amerikar mazé beggún genocide or mazé beggún itarár genocide or lesor mazé tuli do. Iín beggúne genocide goijjé de. NUG r mazé ezzon asé. Toi eçé zedún activities gorér, iín beggún genocide goijjé de héçe bútore itará asé. Kiyólla, iín Mog bagi loiyaré, Mog bagir tolot tolot Mog bagi loiyaré beci, beca beci gom. Tóile 2012 lóti itará ham ibá cúru goijjé de. 2011 mazé ibáre itará, ibáre banaiyé de. Itará ham goijjé de, cúru goijjé de 2012 lóti. Añára ziín tabbe ókkol, añára Ruáingga koumor ducmon ókkol asé. Ze tará niki Ruáingga koumor jahel ókkol asé, itará 2012 lóti ham iín cúru goijjé. 2012 lóti cúru goríyaré, e Mog bagi ibáre banaiyaré, Itará aijja foijjonto dán goréddiya. Mog bagiré powerful banai diyé de itará. Añárar ziín niki Yurop, Amerikar mazé ziín niki activities gorér, decé decé zaiyaré thiañ tulér, sañda tulér, ei beggún itará goijjé de ham iín. Báiyain ókkol, e itaráttun no insaniyot asé, no musolmaniyot asé, no itaráttun imaniyot asé. Itará dhoóñr dhoóñr fura koumor dhuwá hótom gorí félto saádde, fura koumoré dorbodor gorí félai de félaiyé. Aijja 60 bosór, 70 bosór foijjonto Mog adde Bormar dalali goittí goittí, tabbe goittí goittí, mukberi goittí goittí, aijja foijjonto fura koumoré sák goríyaré, tuáñrar maa boinaindóre, házar házar maa boinaindóre dóriyaré, Mog adde Bormaye murár bútore gólai gólai aijja foijjonto bañdí aijjé, tuáñrattú híin aijjó gairot no uçé. Añárar maa baforé tuáñra haçi síriyaré meçir tole gólai felaiyé tuáñrattún, añára no hoilé ar hontará hoitó híin hotá. Añárar maa baf bái boinaindóre tuáñra endilla goríyaré, endilla gorí zulúm goijjó. Añárattú zodi galottú gail no óilto bóli tuáñrare bicí dhoóñr dhoóñr gail ditam. Lekin sofor gorír. Kiyólla añárar muúntu zettór mazé añárar murobbi asé, añára dhoóñr hotá hoói no farir. Ziín jahil ókkol asé, ítararé jahil no hoói ki hoitó? Ítarattú insaniyot foijjonto nái. Ó báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol, seton ói zogói. Ó báiyain ókkol, ze zettú fare héttun kucíc goró. Ze zettú fare héttun, 2012 lóti businessman ókkolóre, tipuari tamma ókkolóre, eén gorí gorí guzori hoóidde. Tuáñra ki goijjó de? Aijja Mondu Busidongor mazé uggúa uggúa businessman ókkol accíl de, uggúa uggúa dhoóñr dhoóñr tuangor ókkol accíl de, tuáñrar zoriya guñça Arkan azad gorí faittó. Lekin cúnar duainne cúna gin loi sur gorí zargói. Ókkol dec farai zargói. Rufar duainne rufa gin loi zargói. Thiañ olaiye thiañ gin loi zargói. Zattú ze durot faiye durot. Tinna tinna lati mari mari hári loi felaiyé, tuáñra no dehór? Mondur mazé hotótto tuangor ókkol accíl. Busidongor mazé hotótto tuangor ókkol accíl. Toi tuáñra kucíc goijjó né híin? Aikká bor hotá to nohó, 2012 mazé mariyaré taráre, tará hom az hom zeddúr fare eddúr loi tará tíaiyé. Héddúr tíaiyaré tará zeddúr ziti faijjé, héddúror mazé tará tíai faijjé. Taráre IDP kemot golai eilleyó, aijja foijjonto taráre IDP kemot tuáñra niyalai faijjó né, activities goródde, duniyadarire buzódde, ken buzódde? Endilla uggúa hotá asé. Ó báiyain ókkol, iínoré de hoileyó no hoileyó dhilla. Ze zettún faro héttún ek óiyaré, ek budar mazé óiyaré, ze honó surotor mazé e Mogottún zaga yián hári loó na. Hom az hom yiánor mazé, moidan yiánor mazé ekká gorí bolaibálla kucíc goró na. E terrorist Mog iíne añárar maa boinaindóre 2017 mazé, 25 Agostor mazé foijjonto e zibá niki Mog bagi terrorist asé, e Mog bagi iíne añárar maa boinaindóre ze kisimor zulum gorá fore, ze kisimor rape gorá fore, ze kisimor zeto dhilla Bormar military dress bodoliyaré, itará zeto kisimor zulum gorón asé, beggún itará goijjé diya. Itaráttun maa boin sinna nái, itaráttun insaniyot nái, itarár bútore honó lidar ódde no, iín honó kessú goródde no, iín Bormar óde óde pelain loiyaré, tará zendilla zendilla hoór, héndilla héndilla goródde. Ze Bormar hókumote goijjé, military terrorist hókumote goijjé, itará yó nofs híyattor double gorí goródde. Ekkán zagar maincóre endilla gorí zulum goré. Mog zeçé accíl, Musolman híno zaga hínot accíl de. Aijja tarár din óiye dé, hailla de añárar din óibo. Tará híyan báippe? Musolman hín duniyat toba ói giyé, enta aijja holla. Hé, aijja din óile hailla rait. Tor aijja din óiye dé, moigga. Rohingya koumor gulami gorí gorí ar tuáñra, aijja tuáñra Rohingya koumore tuáñra dicitta no hoór, januar ókkol. Tuáñrar bútore insaniyot tákile ki tákibo? Héçe bútore Rohingya koum no dehón né, aijja foijjonto sáat dedde januar ókkole. E Mogor aijja foijjonto ziín niki nalayek ókkol asé, hondilla hondilla gorí sáat der. Tabbí foijjonto sáñt no der thaimor mazé, ziínne síyasi gore, síyasi gore ókkole. Furan tabbí ókkole sáñt der de Mogore. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil.